Once again, welcome back to my channel. Aro last time tu sapha kura dikhai thakise. Aji pra tu etu dhan tu pura guti ulai kena ase, to guti dikhai dibo aji pra tu. Aro etu moina last phale tu katibo time hoise, eman khushi ase de aji tu. Kile koile tu eman dukh pai thakise, to dhan tu pakibole time hoi ase. Etu next, etu moina last phale tu katibole ase. Aro kineka dhan tu ase, etu amakhan video tu sai kena jabo. Etu sabi de. Etu 75 lakhs state medal yate ase. Ek khang. Bapre. Pura giri ase. Bapre, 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 bapre. Eh, baba, bhai, mujhe maro, bhai, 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 bhai. Dekho, dekho, dekho. Sabi, sabi. Moi toh pakka crorepati hoise, etu thai kotha moi nahole ase, etu toh. Hoise. Bapre. Kheti laga dhan chiriya para khai khotom kura ase. Etu para chiriya kheta bole ase dei. Sabi, ama kira kitai. Chiriya kheta bole ase. Moi eman dukh pai kena, eman dukh pai kena kheti kuri na dhan bhal hoise, chiriya para khai khotom kuri ase. Akhuni lagabole ase dei, amakhan toh. Sabi. Etu lagabo. Aji olop pani giri ase, etu karne. Etu lagabole ase, ajikali etu laga la season ase. Akhuni laga ghas ena thake dei. Najana manu khan sai lobi. Etu ase, etu lagabole ase etu. Ama aro bhini moikhan duijon ase. Moikhan etu lagai na jabole ase. Etia lagabole nimite arrange kuri ase bhini para. Aro etu pura arrange kuri khotom kuri kena aro duita duita eneka lagabo. Kunuba jaga te ekta lagabo aro kunuba jaga te dangor thaka khan toh duita, ekta lagabo aro chutu thaka toh duita bi lagai aro dangor thakise koile ekta bi lagabo pare. Akhuni la ghas ase de. Akhuni kun khai? Naga manu khai. Akhuni kun khai? Sob manu khai. Akhuni la kheti eman dangor ase. Wah, khujuri eman dangor. Bapre. Eman jaga te khujuri bishi bhal ase de. Bapre, mujhe maro bhai, eman dangor ase. Chiriya tu etu balting laga thakna te bhoi khai kure. Etu karne lagai dia la ase etu tu. Hello guys, aji la video tu eman te khotom ase dei. Aro kali posong etu para bi bhal bhal video tu ani thakibo aro support kuri thakibi. Aji laga tu eman te ase. Hope ase sob manu aji laga video tu enjoy kurise koina. Moi tu kheti te jabole bishi interest thaka manu ase. To etu chiriya khetabole, dhan khabole aha chiriya khan khetabole aro dhan tu kina ase na koina sabole aha ase. Aji tu emane ase. Thank you.